গার্ডত নীলিমঞ্জরং পিপিত পিনিবিরটা আরজু পনীক্ষা Chokihela post office along postmaster Elias Phangcholapen thani teronatum office along site chedam de pin pen si bainong cho enbom Lakhain korphon nilip MSC constituency ke parlo Chokihela marjong club adong ke do post office along achokumar bang hiniatum site cheklem play ajok postman abang si office inirong Postmaster atum sai hem mate office kang ini ajok postman mate adon loke thondam nangji abang si sai hem ini rong ajok ke ongdong aradatum katora kachetong nang lan chota kalisi methang atum si Aadhaar card PAN card driving license pendang lok kaprek online mate post office talong nang kele ason an je endam nangji bonta tangka abang ki ingkoi thongkep an tekang nangji puta ke ongdong aradatum pen ningje pon Bonta postman te ranga sanghwa phan pherang ke atum karjua hut nang ke thandun ki postmaster atum ta sai chewang ver pusi nang thandun bonta office along attendance register ke hangpon ahut ki lahai a record ave puta nang thandun la sorting pulote postman abang duty ke wangbe atuma phan kibindun ason mandet athema cherok tok arada tum ke than atengki achik lochot kalisi aningkan ta bang hini atum ki office along kangni pen sai cheklem thekdun long le puta ningje pon la son si pherang ke atum ka humri dam ahuta Elias Phangchola pen thani terona phan ki office mate sai hemalong thekdam long le lasi office along an ke dam de atum a documents ki thoila pen thap hupsi documents ta puru cheplang det anpin Lasila puson central awareng awar sai ke longdun atum methanga sai kacheklem pami midet atum aphan ke authority atum ing sai jima mati tangka ke joisi pacho bomjima lake aporsi ethan po busi cherok tok arat atum pen ningje pon Nilipen Philip Tiso Karbianglong News Binarson rong hak nang li hem ko na nili hem long ko rong hak chukela de hello ulang mana hello male rechumili pen nasapo dam chenang la nang li ladak chukela post office dong ke bang pini ke sai do kiwa ngasai mane la pine card pine ke chubunai kelong li dulang la pen kelong dan dulu he sitami por ka dori pen masi bang nang kok lo la pen ni thelam bang ke post office pu bang ke alang tu me claim ke dam tu bang si don si ron dan nai si hisap ke do he sitami non ni tum dak bang po nang ciri nang lang la pen la so don tu ke wan tu bang aku posa tat tikang nang kok tikang mane la ke ipak pen siak ke koi ke en he nang no abab bang ke nang li ke pini ke tikang nang pini bang de ne li ke pinang ne li bang long lap lo the lap pu yo pu bang ala ke kon ma nang li ma nang li lama pu nang char yu si ko ba nang li ke apply ke PAN card ma Aadhaar card long le lang ma long alo ni bang long alo ti pano pinang kan pinang siak ke de nang en he sia ke ni en ta hem nang thon them la to hem nang thon the apor ka dore ma si pun ke chi contact le he kam bijian masih nili bang weda lo posi nang li to apor de che bang rai thap pu si ko ba ni da sunai thon na samson no he masih apor de da wor pon rai na ma khuli che pa ya le he masih wang da wang lo long pon lo ni ri rong phan ta bang trok phone ne do he ke chi pon sta me nili mina a poisa ben sini chi pet lo harong sor bang muna pipo do de wan thap lo rong da long le he ta ni ta hang he de lo ke rap lo nang li da piang dal piang da lo pun nang kuri mane la dak ke kontek nang kok po post office nang ke nomor do mati arong ten si apply pot long ma long le ma nang le ma ka nang kok nomor do nomor ko lo posi alam bang ke lan vel he Taradong Lakhahini Langtuk Terang ICDS Model Sub Center Terek Pon Phet Ajok Taradong Lakhahini Langtuk Terang ICDS Model Center Managing Committee Atum Pen Pherang ke amai kangnipon Pai ni phai ke thomarni Lakhain Korotrok Dwarbagori MSC constituency angkang Deithar Police Station ke parlo Taradong Lakhahini Langtuk Terang ICDS Model Sub Center Terek Pon Phet Ajok Taradong Lakhahini Langtuk Terang ICDS Model Center Managing Committee Atum Pen Pherang ke amai kangnipon Labangso pherang ke amai kangni pon along kache tongdun laki Langtuk Terang ICDS Model Sub Center Managing Committee President Amoron Terang Dwarbagori Kisan Morcha Vice President Rajiv Singnar Deithor VDP Secretary Nuhason Kiling Dwarbagori BLCC members Hemson Ronghang Langtuk Terang ICDS Model Sub Center member Joyson Terang atum chetongdun
Lason si taradong lakhahini langtuk terang ICDS Model Center ke Bapuram Singh Nardaithor Basic LP School along si labangso ICDS Model Center ke kikimpon pulo lapen foundation anta hut lablo kotha ke thom along leta dolo sitami asapso along le ahem phupen jingki chethan pami milang amat saya bang non amat ing hongkok lapen nilitum kalfit sitami labangso ICDS Sub Center ahem aputha selampon etlo athema lahai ke development akam ki osomar rongru ki joi akam kali lasi government aron ateng pensi nilitum ke claim ji lasi nilitum along approve anta dolap sitami contractor rock rakmate Mongol Singh Singnar Bukajan LAC Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numol Momin along pen NOC Vandet amat ke kang adong PWD IB ahem along si kim damrong athema government aron karkan loputa ningjepon lapen hudake PWD IB ahem along asap sovet along le along lasi Tinganta Deep Athaya Viset Anpin Puta Taradong Lakhahini Langtuk Terang ICDS Model Sub Center Managing Committee Atumpen Jongdun Tarpung endorsing Tokbi Karbianglong News Perangke thengno ahokpet alam the kapaklang ponji ku pharma me gefa alam the lai khelo kidam tang apor government pen lapen Karbianglong Autonomous Council angbong pen ICDS Model Sub Center Taradong angjok terang village number 2 po arong along model sub center nang lilo laso sub center nilitum committee tumben chingwai si Daithor Basic LP School along si kim rang pon po pusi committee hin Daithor Basic LP School managing committee lapen lanang kili taradong angjok terang village number 2 ICDS model sub center committee tum chingwai pen lamdon chirai pen si halada kiki mi phan chirai lo lapen along le sitame kotha ke thom along le labangso ICDS Model Sub Center ki mi phan hadak pek ponlu alu tala helo kedam tanga por nilitum code along si Daithor Basic LP School managing committee lapen nilitum ladak la so model ICDS Model Sub Center nangkile managing committee tumpen nilitum lamrai lolo la helo nilitum code si fit dam kado fit lapen arona lo teng hala CDPO by don tum nangi pu teng ni tum claim pensi labang so hem nang le lo an parke labang so school mate labang so ICDS Model Sub Center kikim geraya contractor abang pu abang ke Mongol Singh Singnar lo nickname rok rak pusi pu asi alang li lada kikim mi phan wang lo monsta me hala so hut Daithor Basic LP School lo si kim mi phan wang lo monsta me hala so hut longli lam ki masap so do sitame ni tum same chichak lo Daithor Basic LP School managing committee lapen labangso ICDS Model Sub Center managing committee tum si alang lipan cecak lo labangso along le alam ke nili tum si pijut po la pening sai po la ben thang ki sung lo la so ICDS Model Sub Center ke la dak si kim nang puta alang lipan cagun pemilu api thu bang alang li choma tha bang ke nili tum committee pen nili tum ke la dak ki mi pan chera et alo aron alo code long fit kado we claim et pen api ki claim pan dak bor i la pen kim dam po pulo bons tame alang li api choma da thu bang ke ladak pen hadak terek plot ni tum committee hin mestame thang kaching sai awe pin si alang li haladak ke kang adong PWD IB along an terek pon choro hadang tum thegam long lo haladak kim lo stame haladak ta along lita ni tum ke peke kotha thom haladak ke kothai sin da we aprang ki kim tang PWD IB ki kim te kang ki kim tang a hem si ke theng si ke parjak la si la bang ke chok se ni tum ahin ben chingri bang la lo akaprek thang alam da lo same labangso Model Sub Center taradong angjok terang village number 2 ICDS Model Sub Center abang ke nilitum hin kacerai tang alam don kacerai tang Daithor Basic LP School area long mate ni ahin ben ke pek pon kotha ka thom along le do haladak si kim vek ni si chingri pon lo an first time pulo nilitum aman ke do Assam Legislative Assembly Deputy Speaker ake hai Numol Momin Sir pen si NOC wan busi pu la si nili chuniri pen pachini kan tung la hello alang li NOC pidono sname mesian lo bon star rak mate morsing sing nara bang nil tumben thang kachirai kachingwai alam the wipin pe hadak pon ke lake aron gar kan la pen aron ri pen si hadak pon det tu sini tum jong pon ji la si government atum bang ke development harmu ke pi la pen development mate na hok le kim sita me choklo bon sita non hala dak bang ke kiki madim da PWD ID si pupoma mate CDS Model Sub Center along le pusi pupo lancho da kalisi ladak ke pek kotha ka thom along le bang ke bidikan kok si alang bang ke aning hang ateng be hadak pon des la si la bang ke chokche
lasi mongor sing nor contractor ake hai phans tame chuniri pen pachini la hello nilitum pen nang chingwa epin sin nang li hadak terek pon cholo pot lata kroilo nani tum hadak si terek pon cholo lata kroilo development meten hokta choklo bos tame hadak kim nam tuta lata PWD IB long lata along lagi pek pamegali along le ta masar sewet kothai si bakta we ahem da kim dorde lasi kuthot product pen pachini si bangala lo khala hai kikim dorde pen chenglo khala dak bange forest PWD IB da kali model sub center da kali dat polasi aprang pen itung jong tanga along le ladak kachirai tang do lasi ladak sinang kim thunei lasi nili tu mahin pen bange thangalam chigi ke Ingdeng ke thom West Karbi Anglong Labor Union Foundation de arani ke talon pon Nijang Karbi Anglong dong kamukam rong sopilang han pathuak lam along mephu manop kram sa hin pen pater pipon si pai pai ni phai ke thom arni Ingdeng ke thom West Karbi Anglong Labor Union asong atum foundation de mate amahang ke thek arni talon pon Labang solong kache tongdun Michael Kramsa Edward Kramsa Women Justice Forum Mepi Beulet Bepi Labor Union District Committee Mephu Sonaram Ronghang Dun Mephu Longsing biatom che tongdun si Mayalong Aliralon Pidun Patel Pibono Central Committee lasi nilitum 2020 pen non anke Ingdeng ke thamlo lasi nilitum Labor Union kadukawe committee tum pen pucerap ceto si nilitum pini Ingdeng ke thom dengpon lo lasi nilitum ke bang jilang eprang si tame nilitum lang sose kache than ponji lapen nilitum ke claim ke dam ponji phon bang nilitum makenang so lasi labang su ateng nilitum matha ponsi non ke bang jilang eprang si tame nilitum kadukawe arat atum phan si tame nilitum Labor Union pen kapatir ti ponji phan sini tum kedamtang si tame nilitum chingwai pon bomlo lasi litum non ke bang ji si tame penan asai ke deng ponji phan sini tum kachisi kondolo Nang tum pini labang su pini talon pondet pen apit nang tum aku ke bang jilang ni ko pini la son dutulang mal nilitum ke deng ponji bang ke dak litum important lo je litum West Karbinglong la penilitum la Karbinglong along si tame litum ke claim ke dam kachong da tum duk tik hangyam la sila hai abang phu bang thi tum han sin litum ke rai kom je phansi la bang so Labor Union bang ke tum seng lo la penitum ke bang si tame lang so se si deng pon po posi litum labor atum bang ke bahira kachong da mate ang tan kachong da bang phu bang thi tum han si tame litum ke bang ji prang bang ke deng pon po je dak pen jong si litum chong da dam po si tame lang litum Labor Union committee tum han ching wai ching sai ni la pen ke bahira pen le wang po si tame mate ang tan pen le dak Karbing long long na chong da ke claim phan wang po si tame ni tum la Labor tum phan bang an kar ju kaching wai bang do nei mate la bang so permission bang ke do nei po si ni tum ke dam tang si tame ching wai pon bom lo lasi nilitum border mate gate along make nilitum aru bang ke seng ji lasi hala so border along bang si hala alang litum dak Karbing long along nang loji pusi tame ke bang ji apor bang ke hala alang litum phan arju si hala tum si branch along pensi ladak district long angpo district long pensi dak central committee angpo lanang deng sini tum alang litum aphan pini nang tum PPP saya mo deng pon pini nang tum foundation de pini nilitum ke deng pon bang ke awareness mane nilitum la West Karbing long DC phan nilitum che tongdam lo lasilasu DC phan che tongdam pen Aadhaar card bang ke awareness mane isi rada phan la Aadhaar card kakuri lelang atum si tame do lang lasi kapapuri ji phan bang ke nalitum la bang so sai deng pon utini tum ham pachini lo lasilasu tenang tang tenang tum pini la Aadhaar card ka bunai pon toy la bang ya ke joy pen ma nilitum pen bang ke thang na ta hang nonde si tame ala DC pensiona to pot ala da ke claim tum phan bang ala tum kuson tong ching wai dunone si tame nilitum pen bang ke thang na ta hang nonde nilitum ala bang su Asa mala scheme along land compensation kelong dundelang atum kachisong asai kedengpon Nijang Karbi Anglong arlo Asa mala scheme pen kipipon land compensation kelong dun bang bilang atum pen dongka mukam revenue circle office athengno along methang along lia pata ke do vek atum pen land compensation nang pivek nang jipura kachisong asai kedengpon along stop nepotism help the poor pu athepi response Asa mala scheme pen kewan atowar along long leke kondun vek atum pen land compensation
chelong vek nang ji pura ingtang kreng pen dongka revenue circle asai hema thengno along sit in demonstration ka chesong asai dengpon lu arni ke onga phipen tami social media along se tami Assam mala scheme ben ki pipon land compensation alam ki penang an klanglu bonta ka chesong pi dun abang maduta klang thlelang Krishna Timungpen kaning jepon atengke SK Mondol atum kedamtang arni se tami puthot land compensation kelong lelang atum along ka humri dam asai dengpon lu se tami RD pipon pedet ason si thekpon long lasi ladak hamphang asong tami do bon tami social media along si chesong pichot ahok pet ke klem pia bang maduta awi nili thang takali hotel dochot amunit si non apor arjab dunang koklu athema kedokelak aradatum along lesi jasemet ke ong lasi land compensation chelong rinti nangji pusi nili cherap chitolu lapen land compensation ka chelong wangwilang aradatum pensitami kache songpon along kache thanpon ke Assam mala along longle dunveklu sitami compensation abangki chelong lelang lapen ka chelong dun atum pusitami kelong nangji ateng pen long lelang jong si land compensation nang pipe pulotangti long leta otlong li pusi ningke pungpen pherangkya thengnu lamthi chepaklangpo lasilen patta holder atumpen Assam mala scheme pen ki pipon land compensation atangka chelong vek nangji pura pini kache songpon along rata cyclembang Krishna Timung Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan panong si isi kachoning ripen pinpur alotami dongka revenue circle office achokumar atuma phan pipajer ponlu chu bangke mane aber ke olong le plote long le puista ke olong le sita along le ke nili tumbang ke lukson bin po amase laki ora long le long plote inte athak long penang ki buk plote ha dak long le chatak luk le luma or eluma pujal aber plote he lovek po lase athak aber ta isiber huma nei ma pujal ni libang kama thadam ki nang li tuma hin ben ko son ni ma thaji he lalo amat chu first phase hut ba ni li bang ke document stock che polo he amase non api second phase dolang pulo amat documents ni chu pachok lo kore pidi fe chokore lo jalo la puta choklo puseni li angko la soteng kan klem thulo mat apali si bang ai mo pen la tu me thana to lo punu sar sing so nil tu me punu ron lang he la bang nang pulo nang ko son rong along akang bura do ko ke lam ethe aljuna in pusipu ko son si inte la lam ethe aljuna lang pota dolo medi pota dolo la pen ke angko bolmbra long penta sumupong ta isi bolmbra dolo inut bolmbra la penta enusi do reblo inte bango ana phansi inte potata dolo angke koson se angko kangbra long penta angko lam ethe aljune impu koson se nangki puma puyalo nili methang long le nili methang potalo la se nili takipi dolo buthe fast phase sur banke nili men chok chedelo non nili men chip chupa chok lo chipi dolo amat abelong le pustame aberalong leta mola la athak long le he nangki olo pulote la solo long leta ene lukson poni ligente avidet nang poman te la solong leke la solam lo oh long nang po inke non abia long le pus tami ali abia long le pus tami nili pini hormon non or etik chu hajar tami na or pipe data sonte nili kowe punon hajar khiti pus ta chu emi sita la solong le yong se na or pi check lo pulote nili ke thang ta wedet po bang feeling thipo mati plan pong ke thang ta we lo bang ko an le long le ki lo ba long le ki pu lo ini lo plotang te la jiri ko an bang donji la nili long le potalong ciri hini nili ciri hini pusta minro ingke la pu athak tala nili pai tum hem he nili pai to hem koi vut an lo chu la fast face sut kapuri dun ka sarvi he la hema la bathroom ma se koi ra ingke la so nili pai to hem abel jong lo nili long le bangke ingke la nili pai to hem anakang tu long le si la dak feeling thipo ingke feeling thip lo te ingke nili ke long le ave dat po la se feeling along le lo pusta mi isivelo angsong long le pusta isivelo hem bangka welang nili bangke amase la feeling along le pusta hedi mo jong se nili feeling along le punang pukok manang polong le det plote he nili long le la feeling la abera long le long bangke athak long le ke imuta nang bulong det po hapu dam long le det nang po Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Sekolah Puthak Loke Charlie Ausomar Asar Piasar Bura Tumpen Kachoningri Pedopon Nijangkar Biang Long Wothat Lang Swa Hithia Dong Het Along Kedo KGVB School Habai Inti Arong Along Kibi Damjia Puthak Loke Charlie Ausomar Lapen Asar Piasar Bura Tumpen Kachoningri Pedopon
Habai ingti arong along jongsi bidam kok mate bidam lo pulotang te koson lo kedam thekbo athi hadake ingnam habit angbong an chotakali si nilitum ke soarlo swatum det si donangji lasi nilitum ke hadake dodam thekte pusi lamthi chipaklang pon lapen hadak jongsi bidam lo pulotang te kasik sak thedung binongji athi hadake hospital mesen ave lapen towar sitami ke mesen ave jongsi komat ne ajo phirlo so that pulotang te men hospital along an koson si chepon thekbo athi towar ta mesen ave lapen barikha chala becheng biri ahud ason ke koson si hadak nilisomar aphan nilitumta kachilang dam thekpo puta lamthi chepaklang pon nilitum bangso KGBV chenthong ahabar along bidam nang nipuke pudunde lapen bangso KGBV na hokle bi ikta chok sita adima klong mesen nang ji lapen adung arai hospital lapen towar melang mesen nang ji puta lamthi chepaklang pon lapen bangso KGBV wothar langso serdihun aklam alongle bi ikta chok ji pusi KGBV along kechar lidun au somar lapen apia potumpen choningri pedupon haladagle pon de luplote nitum kusan la ke dami gari lai ta sung opo pare halada anote inglong o inglong anle pon de lote nitum ta halada ke sala sung opo pinye halada kusita halada ke hospital lai ta ave pare hello wing la pen nitum ke arlusu det halada ani inglong still station ta ave pinele kisung le podet pusita ke hadak pon lu pulong te nili tum ke kedam ke bangta siksa duk tapen halada ke dota nitum ke soar lo det lasi tume halada ani dunun ke det dun tek te det hadak ke class in second year an CBG lapen hadak ani nitume dunek